ini sudah mateng ya, kita taburkan cabai utuh di atasnya ya. Cabai nggak apa-apa, terserah kalian. Nggak ada cabai nggak apa-apa, mau ditambahi sembarang sertifikat OMA surat-surat nggak apa-apa. Nah, jadi ini basicnya nggak terlalu pedas. Nanti kalau kurang pedas biar cabenya ini dikelutusi dewe. Nah, ini kita asapkan titik atas. Lagi rasanya bumbu kok ini loh, bumbu rek. Ini bumbu teman-teman. Jadi kita tunggu 5 menit lagi ya, sampai cabenya benar-benar sampai empuk dulu. Wih. Wah, 5 menit.